Mr. Shires. FK on the beat. Mr. Shires, mfana wa charge, mfana wa kuchaza ulosanqondo. Amelani. A va ni lavi ni endla swinene lana misaveni, a va ni lavi ni endla swinene lana misaveni, hi ku swilo swa ku lunga va leswi nga faneli mina, swilo swa ku lunga va leswi nga faneli mina. Na mi voki mani le hansi, mi va nge ni koti ku nyiko leyi ni nyikiwe Xikwembu. Na mi voki mani le hansi, mi va nge ni koti ku mapimo lawa ni nyikiwe Xikwembu, hikuva le ni nga yi mahlweni va nga ni wisa, ni nga pfuli bara va nga ni dlayo, ni nga ya tiyindlu va nga ni loya, ni nga xavi movha va nga ni, hikuva le ni nga yi mahlweni va nga ni wisa, ni nga pfuli bara va nga ni dlayo, ni nga ya tiyindlu va nga ni loya, ni nga xavi movha. Ayuwi yuwi, a va loyi va tiko le va karhato yuwi, n'wina mun'wani sonda n'wina leswi ni nyikiwe Xikwembu, mun'wani nyenya n'wina kambe ni nyikiwe Xikwembu le, n'wina mun'wani sonda n'wina kambe ni nyikiwe Xikwembu, mun'wani nyenya n'wina kambe ni nyikiwe Xikwembu le. A va ni lavi ni endla swinene lana misaveni, a va ni lavi ni endla swinene lana misaveni, hi ku swilo swa ku lunga va leswi nga faneli mina, swilo swa ku lunga va leswi nga faneli mina. Na mi voki mani le hansi, mi va nge ni koti ku nyiko leyi ni nyikiwe Xikwembu. Na mi voki mani le hansi, mi va nge ni koti ku mapimo lawa ni nyikiwe Xikwembu, hikuva le ni nga yi mahlweni va nga ni wisa, ni nga pfuli bara va nga ni dlayo, ni nga ya tiyindlu va nga ni loya, ni nga xavi movha va nga ni, hikuva ni nga yi mahlweni va nga ni wisa, ni nga pfuli bara va nga ni dlayo, ni nga ya tiyindlu va nga ni loya, ni nga xavi movha. Ayuwi yuwi, a va loyi va tiko le va karhato yuwi, n'wina mun'wani sonda n'wina leswi ni nyikiwe Xikwembu, mun'wani nyenya n'wina kambe ni nyikiwe Xikwembu le, n'wina mun'wani sonda n'wina kambe ni nyikiwe Xikwembu, mun'wani nyenya n'wina kambe ni nyikiwe Xikwembu le. Ani ku kale ngoma, hi ta rungula wena aze twisa xinene.